Estrategia provincial. Obviamente yo soy un profesional de la salud y lo que yo sé hacer está dentro de la salud. Lo que me interesa cambiar es la salud. Tenemos en la provincia muchas dificultades en salud, en la provincia en general. Cuando uno viene a Merlo o sale de su ciudad natal buscando otros horizontes, ya sea por inseguridad o por trabajo o por tantas otras cosas que uno tiene que abandonar su lugar de nacimiento, viene con un sueño y viene con su familia pensando en que va a encontrar un lugar con salud, con justicia, donde va a poder desarrollar a su familia, donde va a poder trabajar honestamente. Y cuando uno ve que ese sueño se encuentra interrumpido, en el caso mío como en el de tanta gente que se fue de Buenos Aires escapándole a la inseguridad, y llegamos acá y vemos que hay otro tipo de inseguridad, que es la inseguridad en la salud. La gente me comenta, y es con lo que yo trabajo todos los días, cuando alguien se enferma o cuando alguien necesita de un hospital o de alguna especialidad médica y no la encuentra, se siente inseguro. Su sueño está interrumpido, tiene que viajar, tiene que volver otra vez a su ciudad natal o a otra provincia, pidiendo que por favor le resuelvan el problema. Esto es lo que nosotros tenemos que cambiar. Sabemos cómo hacerlo. La provincia tiene una población de 600.000 habitantes aproximadamente. El 50% de la población está distribuido entre San Luis Capital, Villa Mercedes y el otro polo habitacional importante es Junín y Chacabuco. El otro 50% de la población está distribuido en todo el territorio provincial. De modo que tenemos que tener una estrategia para los lugares de alta población y para los lugares de baja población. En Merlo, nuestro hospital tendría que tener 30 camas para clínica médica, 4 camas para neonatología, 4 camas de terapia intensiva. Esto es por la Organización Mundial de la Salud y por la cantidad de habitantes que tenemos. 10 camas de cirugía, 14 camas de pediatría. De todo esto no tenemos absolutamente nada. No se hacen partos normales, no se resuelve una apendicitis. Esto realmente nos está hablando de un problema muy serio. Nos está hablando de una forma de hacer política que no sirve para la gente. Nos está hablando de que donde tiene que estar el Estado no está. Y esto le tendría que dar vergüenza a más de un político. Y uno no ve que tengan vergüenza. Lo que necesitamos es cambiar. Tenemos en la provincia una ley de carrera sanitaria que lo que hace es que los médicos ingresen al hospital y tenemos un índice de permanencia. Esto significa que del 10%, esto significa que de cada 10 médicos que entran, 9 se van a ir en el próximo año a 2 años. Lo que nosotros tenemos que hacer es hacer una propuesta para que los médicos puedan trabajar en los hospitales públicos y en la parte privada. Tenemos que hacer que en las municipalidades que tenemos
tanto en la Villa de Merlo como en la costa. Empezar a independizar la salud para que cada intendente sea protagonista de la salud de su pueblo y no como ahora, donde no puede accionar absolutamente nada en su salita. Hay muchos pueblos que tienen médico ni siquiera todos los días. Y tenemos una tasa de crecimiento del 56%. Para que tengan una idea, carpintería creció el 210% en el censo del 2010. Esto significa que vamos a seguir creciendo, no podemos evitar esto. Tenemos que estar preparados para poder brindar la salud que necesita nuestro pueblo. Y si uno toma como ejemplo, puede tomar ejemplo de muchos países, puede tomar ejemplo de Bolivia, Paraguay, Venezuela. Pero a mí me interesan otros ejemplos, ejemplos del primer mundo, como Canadá, Noruega, donde no existe la salud privada. La salud es absolutamente pública, 100% pública. El Estado se encarga de la salud al 100%. Canadá y Noruega. Dos países que tienen el estándar de vida más alto del mundo. El camino está mostrado y está demostrado que se puede hacer. Hay que tener la voluntad política y tenemos que tener las agallas como para enfrentarnos al sistema y empezar a charlar en serio este problema que tenemos. Creo que la pelea no va a ser fácil, pero bueno, en mi vida nada me fue gratis, así que me creo con capacidad de poder instalar el tema, poder discutir una idea y defenderla. Creo que los políticos van a poder cambiar su forma de pensar. Necesitan a alguien que les diga lo que está pasando y cómo resolver las cosas. Esto tenemos ejemplos también muy cerquitas. Acá en Córdoba, yo estoy trabajando en Córdoba, en Villa Dolores, donde el sistema es un sistema parecido al de Buenos Aires, donde los médicos pueden trabajar en el hospital y en la parte privada, y donde cada intendente se hace cargo de su centro de salud, y realmente funciona. No es algo imposible, ni son presupuestos magnánimos, de modo que hay que tener la voluntad política. Creo que esto también, y tenemos que hacer un mea culpa a los profesionales y los médicos en particular, porque hemos permitido que la salud pública llegue a este extremo. Es también responsabilidad nuestra, por no comprometernos y no poder expresarnos y encontrar un lugar dentro de la política. Los médicos en realidad no somos bichos políticos, sino que nos gusta trabajar en lo que a nosotros nos compete, que es la salud, los hospitales. Pero está visto que si no nos comprometemos, el lugar lo ocupa otro, y ese otro que lo ocupa, al no tener idea, hace que la gente se muera, hace que la gente sufra y hace que los hospitales estén cada vez peor. Me parece que tenemos que hacer un compromiso en el de que cada uno de nosotros luche por esto. No nos tenemos que conformar, debemos levantar la bandera de la salud pública, debemos exigirle a nuestras autoridades
que vean esto y poner en cada puesto a la persona idónea. Si yo soy gobernador de una provincia y quiero resolver el problema de la salud, no puedo poner un abogado, un contador, un periodista en el Ministerio de Salud. Me estoy equivocando. Tenemos que hacer que nuestros gobernantes entiendan esto, saber que se puede, y hay una frase que nos inculcaba un profesor de la facultad, que nos decía que hay gente que lucha una semana de su vida y es buena. Hay gente que lucha un año de su vida y es aún mejor. Pero hay gente que lucha toda su vida y esos son indispensables. Esto es lo que he aprendido de mis padres. Esto es lo que quiero que cada uno de ustedes comprenda y espero que nos acompañe. Creo que vamos a poder cambiar las cosas, estoy seguro de esto. Creo que los tiempos que se avecinan son tiempos de cambios, son tiempos de enfrentarnos, de discutir políticamente, de defender nuestras ideas, de poder iniciar tareas nuevas y de poder empezar a cambiar nuestros espíritus. Esto, lo que uno ve es que muchas veces la gente está mal anímicamente, derrotada, y es lo que no nos tiene que pasar. Sepamos que hay un futuro, sepamos que hay un futuro para nuestros hijos, para nosotros, para nuestros abuelos, para la gente mayor. Sepamos que hay una forma de cambiar esto y estoy seguro que dentro de esta fuerza política y este movimiento vamos a poder lograr muchas cosas. Les quiero agradecer por el acompañamiento y desde ya con ustedes para lo que me necesiten, y muchas gracias.